Lapen Mojadar arong. Lower Teesta Mojadar arong ha. Lapen neli hem abang ke Ingleng hem. Kopi arong lo dak ke? Terang arong. Terang arong. Terang. Terang arong lapen nelitum arnam ke Karbi. La neli abang ke kurusar min abang lo, dak hem kurusar abang lo. Anta nelitum cherap. Nangli men chethan ik. Neli men abang ke Lawrence Engleng. Loras? Lawrence. Lawrence Engleng. Lapen nelitum Karbi kepho abang ke Bomut Ukan abang ke Bomut abang apar ijon phli, apar ijon phli. Ukan mesen lapen la pas abang ke Arnam Kethe pulo. Oh, Arnam Kethe hupu. Lapen Arnam Kethe, Ampartok, Harata, Birni, Arni, Hi-i, Sar. Lapen hu abang jon nerkep aphai. Hu jon nerkep pen jon phli kapar-i, jon phli ke kapar-i. Bong kina por, kechit pamesen aphansi saksi pithir, pidi pithir, rideng kecho ripak kecho lason. Lo si kethok kejirong si mesen pulote rideng kecho lo, ripak kecho lo, saksi pithir lo, pidi pithir lo lason. Penang pen te kem kedam, buchik ta paklar dia panik lo. Terang arong lasi ladak la kacharkli abang nelitum kacherap chot. Sitame akurusar abang aphan lam ningje thap pulo lasi ningje. Lasi nelitum kaningje nangkok kopi athe si ladak kachethok nangkok ma nelitum chechinilo lasi itum phiang thun phung thun pensi dak itum kachethok. Labangso kethok ahut abang ke nelitum ta ju nivet kalidetlo, nelitum ke lapu normal ke ui kemin prek thu koson mandetlo lasi itum kacherap chiridun, itum kacherapdunlo. Laso kachethok kachejir so abang ta Bokan Mumut angdon pen. Lote pen nangthan-etlo sar, la kurusar nangthanlo lasi. Konam Sarthe abang ke avo parvi, ke Arnam Kethe ke avo par-e, ako so pen nangsopo Ampartok avo parvi, lapen ako so pen Harata par-e, laso pen Birni, Birni ta la ta parvi, parvi, par-e. Ako so damthupo Arni parvi, ako damthupo laso pen Hi-i par-e, laso pen ako damthupo Sar par-e. Jo lapuson. Lasi laso abo phun abang ke nelitum ta la kurusar si than thekpo lasi laso abo phun abang ta mesenlo, la ho Longpong ta mesen, pen ho la Longhong amut mukha ta mesen san lapuson. Nelitum ketheklong ateng ke lasi sakhi hoidi abang ke jo lang nelitum akurusar ahem amat ta chan do chan japhong noi. Jat puru phandal laso dei la asonsi nangthandetlo lasi choklem arongpo chodam arongpo pen sakhi kit abang ke thirikji pusi nelitum kacherapdun ta ning thepar, tapi ning cherot pu lason sedun nelitum ta anose so sakhi kechanji pusi nelitum chechinilo laso pen. Nangthandaklo lasi choklem arongpo chodampo, laso sakhi kethirpo, laso sakhi abang ke thang akesung avelo itum kechan thu la. Yo puson. Itum kachini ateng pulote itum abang ke arnam nangrappo itum abang ke. Anta kurusar achor isibat itum iklo sangjor achor ini itum ke. Sangjor ingki achor, achor ke. Achor do, adhe ke. Bo phai abang jon nerkep. Kekok pen jon sirkep. Warni. Warni pen. Lasi achor abang ke do, itum adhe ke Lumding achor, kurusar ting sor poji. Ilitum abang ke sangjor achor ko abang lo. Sangjor ingki achor. Te pini nanglitum kipa ke jitu kem na mo, pilo, kepajut sima pangbong ma, ate angbong abang. Angbong. Angbong. Pangbong. Pangbong lo, ote Lohong Jonthom. Jonthom. Lohong Jonthom, lapen ijon abang ke la. Son, lo. Arnam Kethe lo. Arnam Kethe, lapen ijon abang ke Birni, lapen ijon abang ke Sar. Laso. Lohong Kethe abang ke. Ah, chok, chok.